Faatalofa telefono Radio Samoa le nei fo i tai au, malo lava le soifua manuia lo maia o tala o le aso lulu. E le ngata o le ana whanai le to otasi, ai uato e mōlia umai. O le taunu unga le ana o ia iana nafi le tau mawhainga a li i e to awha. E whaape ia i o lato so o tanga le kengi, le ana o male mawhauwhau e o so wha i le whale o le nate to toa ina marijuana i whangarei. Reporti o le te o le tasi la waulia na nafi le whaapea na tau mawhai ai e ulu whale wha malosi le whale na ngai iai. Pei taina wha te ia ina ua whana mai. E le sai to tono le whale ma wha manu ali ai le to o tasi. Na ave ia leo leo ali ina ia to a whai le vau le luas funu ma le fitu, ma le fas funu lima tau sanga, ma o le soe tutu la iai ilu mo le wha sinonga wha ai tu maa loi whangarei. O leo lo tatala mai le awa noa i tangata au kilani na a fia i lo ngai wha a leo fina ngalo i le 2 piliona le ua mali lia i ai mō ngā luenga tue wha le leia. E le o se taimi umio lo tatala mai ai mō fina ngalo wha a lia, pei o na toe tapuni ai le aso sā, le aso luas funu ma le whao le masina le nei. O le malienga le nei o le atotongia i le malo ma le Auckland Council, le tau atoa o ngā luenga wha le leia o mea na wha le angaina. Le e au fia i mawhale le ai toe wha atau ese mai. Wa sa wele wha manatu i tangata na a fia, ia ngai online ma wha atumu le online feedback form, la fo le emaili, po o le asiasi fo i se tasi o fale tusi. E wha atumu ese pepa wha atumu o na o se avanoa le leilea e langona i fo i o latou leo. O le malienga o lo tatala mai ei le avanoa mo fina ngalo wha alia o tangata na a fia o au kilani, o le valu se lau 2 miliona e wha atu peipolo ke timo ngā luenga i pui pui ai mai nisi lolonga i le lumanai. O le tolu se lau wiva se 10 miliona, mo le toe wha le leo awala na wha le angaina i le awha, wha apea i male fitu se lau fitu se 10 miliona. E toe wha atau e seile tu sa male fitu se lau fale e le o mawhai o na toe no fo ia. O le ua se e mai le councillor o lana paia inga mua le nei le councillor Dunedin, Jerry Lucas, e a vea masuipu le nuu i le mai a wha te ia ai, i le wha atoa wha mai o le sa tau aveina, Sophie Baka. O le asonga fua le ana tuina mai ei le tusi wha mawai a paka, ma le mafua anga, wa le mawhaiona toe wha awau le tofi, o na e le o ngā lulu e wha atasi ma le pule nuu. O le sui pule nuu wa wha mawai o le ana wha ato atu la i mai le tofi le masino o ke topa. Peita e ei fono tanga ma awala na wha atala noa wha ala waitele ai e le pule nuu, nisi o i unga fono, ma e le i fia i ai. Ai mai a Lucas le o tu la i mai, wa sa uni e le ngata e langolango le pule nuu, ai wha apea le community. O le ana sai mai ma ua mōlia fo i le luas fulmaleiva tau sanga i mōlia ngol fasi o ti tangata, tu sa malefasi o tia o nā sai hai, luas fulmalefito o te are tu i au kilani. O le ua maliu na mafua mai se whaalawalawe matu i ana tu lai mai le fale, i le tae au le asonga fua. Ma o le fo i ua mōlia e nā te iloa le leile ua maliu. E le aisa isi ese ua whai mai leo o lo o lātou sa i lia fiso tai, ma le mata upule nei, ma o le solo o wha moe e wha mai aiso eso e ngolo o whaia i le no foanga na maliwai. O le ua mōlia e tū la i lumo le wha amsinonga i le so. Wha watu i tala mai atu nuk mamau, ua taunu o le whainga malanga le taita e o Korea i mātu, Kim Jong-un i Lucia. O le ana tu ua i le taita i Korea i le aso sa mō Lucia, malanga ai masui o le malo wha pele militeli. I lana lava train a o ai e tala noa ofo i le vā ma Lucia. O le whainga malanga le nei o lo mana oi Kim i le fesoa soani a Lucia mō lona tamau ainga. Wha apea te kono losi tau militeli, fesuia i ai, ma mea tau a Korea i mātu e tu inatu lea ia Lucia, e fesoa soani ai mo le tau a Ukraine. Lucia ma Korea i mātu wa whaisi umi o le anga le la kengi, peitai, o le ana amata toi mawhana ina ua mau e Moscow, Ukraine, i le tausanga wha ato a umatu. O le malanga i o le taita e Korea i mātu e whailoa i male Presidente o Lucia, Vladimir Putin, o le awha ato a toi malanga leo Kim talu mai o na tāpuni taimi o le koviti, po o le wasilia male tolu tausanga. Telefonala Radio Samoa, Manuel Taiao.